Tēnā rā koutou kua hono mai ki te mātakitaki i te pāpāhotanga mataora i tēnei ata. Anei te kapa haka tuarua o te rā tuarua, arā, kua tae mai tēnei kapa mai i Ngāmotu ki konei, ki Whaitara. Ko Devon Intermediate tēnei kua waka eke nei. Kātahi te tīma nui ko tēnei, āe, te tokopae kua tae mai, anei ko tā rātou pouako, tō rātou pouako me kī a Whaea Wharekoka, ā, ka hoki rātou ki te āta waka rārangi. Ā, ki mōhio mai koutou, ehara tēnei te, te kapa waka taetae, he kapa waka ngā au. Ki raro, kia ore, Anei. Ope, Devon, Devon Intermediate. Aue tuku tuku roi mata e. Tuku tuku roi mata e peke ngā poupou. E peke ngā poupou e. E ki roto Taranaki. Ki reira au me mātakitaki o tuku tuku roi mata e. Tuku tuku roi mata mai atu e te iwi e. E te iwi e. E ngā rewe a tau iwi. Ko tērā me wehi kei ngaro ngā tikanga a ngā taueke. A ngā taueke nō reira e te iwi e. E te iwi e. E kia kaha kia mau tonu. Kei riro, kei ngaro mate ake tonu atu aue taukiri e. Aue taukiri. Aue taukiri tū mai Taranaki e. Mai Taranaki e. E tike tike mai rā tātou. Roto i te kawa tapu hapa i ngā tō mana toro tika ki a Rangi e. Toro tika. Toro tika ki a Rangi e peke ngā poupou, e peke ngā poupou e. E ki roto Taranaki. Ki reira au me mātakitaki o tukutuku roi mata e. Tukutuku roi mata hei atu e te iwi e. E te iwi e. E ngā rawe a tau iwi. Ko te ira me wehi kei ngaro ngā tikanga a ngā taueke. A ngā taueke. A ngā taueke nō reira e te iwi e. E te iwi e. E kia kaha kia mau tonu. Kei riro kei ngaro mate ake tonu atu au e taukiri e. Au e taukiri tū mai Taranaki. Tū mai Taranaki e. E tike tike mai rā tātou. Roto i te kawa tapu hapa i ngā tō mana toro tika ki a Rangi e. Toro tika. Toro tika ki a Rangi. Hi aue aue hi. Hoi kia mau. Hoia, hoia, tore, wha. Hoia, hoia, te waka nei. Hoia, hoia, rā. Nā iwi, nā mama, nā mata waka. Hoia, hoia, rā. Ko tēnei waka, ko te waka kotahi. Ngā iwi o te maunga nei. Aotea! Aotea, Tokomaru, Kurahaupō waka. Hoia, hoia rā. Hoia, hoia, te waka nei. Hoia, hoia rā. Ngā iwi, ngā mana, ngā mata waka. Hoia, hoia rā. Hoia, hoia, te waka nei. Hoia, hoia rā. Ngā hapu, ngā iwi o te motu. Hoia, hoia rā. Aotea, Tokomaru, Kurahaupō waka. Hoia, hoia rā. Tūpuna iwi o te motu. Hoia, hoia rā. Ngā piri papa te hoe, ngā papa te hoe, koutu ki te rangi. Hira, hoi, ue, haru. Oi kia mau. Paki paki a hi! Paki paki a hi! E te iwi Māori e rururu nei! I au au e hau! E tū o Taranaki e rururu nei! I au au e hau! Ngā mōrehu! I ngā mōrehu! I oki okinga! I oki okinga! I Whakatū rawa koe kei rokohanga mai i te marangai pākia! Pūmau tonu te haere, kore hikitia te haere, whakapia ki ngā iwi ki te rangimārie. Hui, hui, hui au e, hui, hui, hui au, hui. Whakaringa, whakarongo, whakaia, kia kino! E kino nei hoki! Wā whakarongo mai te iwi nei, wā whakarongo mai te motu nei, wā koa, whakapiri koe ki a tauiwi! E kore e toko te ingoa Māori i runga i a koe, he manumanu taipō nei hoki tātou Pakeha! Te kupu a tōu ki ngā iwi e roa. E kore e piri te uku ki te ringa kawitikia e te rā kangoro kikikikia. Ue kangoro. Kikikikia. Tēnā tini paua. Tau, rua, aue, hui. Ka rangi. Whakapiri. Tia o mai rā, te whetū o te ata, Ka pui te ao, pare raro i te pō. Ka tū te ao marama, he aha rā. Tū mai rā koe hei tohu i ahau. Tū mai rā koe hei tohu i ahau. E kore te aroha, e kaupare noa, hoki mai rā ki ahau e te tau. Hoki mai rā ki ahau e te tau. Tia o mai rā, te whetū o te ata, ka pui te ao, pare raro i te pō. Ka tū te ao marama, e aha rā, tū mai rā koe hei tohu i ahau. Tū mai rā koe hei tohu i ahau. E kore te aroha, e kaupare noa, hoki mai rā ki ahau e te tau. Hoki mai rā ki ahau e te tau. Mai, kātahi te tū. Homai te pakipaki for Devon Intermediate! Ai, Devon Intermediate.